Ɛeslama a Dda Crif. Ɛeslama-k a Saɛid. Ça va, labas? Ad yesseqsi Rebbi fell-ak s lxir. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-tusiḍ akken ad tettekkiḍ di tezlit-agi. C'est un honneur pour moi. Ad k-d-iniɣ ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik. Tessefraḥeḍ-iyi-d aṭas, aṭas. Ulac deg-s a Zayan. Tagi d tacemlit fell-i fell-ak. Tagi d taɛkumt ilaq ad tt-nɛebbi akk lli, axaṭer ma ara d-yini umdan, ma ara d-inebbeh umdan, awufan netta d-inebbeh imdanen ad as-aɣen awal. Ncallah tiɣri-nneɣ diɣen ad taweḍ mebɛid i wakken ad s-d-slen aṭas n yemdanen, i wakken ad ḥarben ɣef twennaḍt, ad ḥarben ɣef ugama. Awufan ad tili akk, mačči kan, mačči ḥaca tamurt-nneɣ, tagi d ayen yeɛnan, tagi yeɛnan, yeɛni, ddunit akk, tudert-nneɣ akk merra. Kra n wayen akk i d aɣ-d-yezzin. D yiwen n ccɣel i igerrzen mliḥ, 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 mliḥ. Awufan tiktiwin am tigad-agi ad ṭṭuqtent. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Crif, tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A Zayan, awd-id kan à peu près ciṭuḥ kan akkagi. Tura tagursa teḥfa, a Dda Musa, lkanun uḥeddad yensa, a Dda Musa. C'est ça, voilà. Tura tagursa teḥfa, a Dda Musa, lkanun uḥeddad yensa, a Dda Musa. Tura tagursa teḥfa, a Dda Musa, lkanun uḥeddad yensa, a Dda Musa.